Lho, iya Mas. metu telu. Lho. Tapi mek 8 sapa rambur. Iki kok konsepnya ambek Blizzard sida battle ae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dulur pecinta horor dimanapun berada, kembali lagi di Margun Channel. Oke dulur, kali ini saya berada di Dusun Druju, Desa Telogorejo Pagak, Kabupaten Malang, yang akan melaksanakan karnaval besok dulur ya, tanggal 2. Terus di sini cek soundnya hari ini dulur ya. Ini di paling ujung timur, ini ada Nanda Audio Jember. Ini baru datang lur, nampaknya lur ya. Nah ini bawa 3 armada, 1 truk dan 2 pickup. Untuk Nanda baru datang ini nampaknya lur. Oke, langsung kita lihat ke sana lur ya. Nah, Nanda baru datang. Terus di depannya Nanda ini ada Rizwanda. Sudah kelihatan dari sini. Rizwanda. Aslinya karnavalnya ini full fuso semua dulu deh. Tapi karena nggak dapat izin, jadi hanya full truk rasa fuso dulu deh. Untuk Rizwanda sendiri ini berhadapan sama ini lur, Blizzard battle ini nampaknya nanti malam, saling berhadapan. Oke dulur, ini Rizwanda habis dari Blitar dan juga di Kedok Turen dulur ya, langsung pindah ke sini. Untuk Rizwanda sendiri gak jadi full fuso, tapi berapa subwoofer ini? 1, 2, 3, 4, 5, 10 subwoofer radiator dan juga 6 box turbo, jadi 16 subwoofer. Ini untuk penataan subwoofer dan juga lenre sudah selesai namanya lur ya. Tinggal penataan lighting dari Vino Lighting. Oke, untuk lenre ini yang digantung yang 8 in model Kara. Ini ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, ada 6, 12 kali 2. Untuk lenre yang di atas, lenre 3W, ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ada 8. Lumitnya ada 5 dulu deh. Full truk rasa fuso ya ini lur ya. Rizwanda Audio. Oh ini gendut langsung rene pisan gendut iki. Apa gendut apa keluh kesah. Biar jam piro nek ngono? Biar jam Setengah siji. Waduh. langsung nyusul Surasani. Langsung jalur ini. Oh. Gak anu, gak nang Pasuruan. Sepengiro kae. Oh, Sepengiro. Kak Sumari. Nah, iki lur ya. Tinggal penataan lightingnya. Untuk power seperti biasa, kombinasi Paslab MC 20.000 Pro dan juga Paslab NX 14.000 untuk subwoofer. Untuk low midnya tetap pakai power Omru.
Untuk Landre pakai RDW dan juga Paslab HD 4.14. Ini penyewane Riswanda. Asum sih ah, harus ditutup ya, takon nih. Oh, gak usah takon. Oh, tak lari takon. Apa? Kenapa ini kok gak jadi full fuso ini? Izinnya gak oleh. Gak oleh Gak izin. oleh Ya? izin khusus. Oh. Izinnya truk. Sak kuatnya truk. Kuatnya 16 ya 16. Lightingnya piro ya lightingnya? 16. Lho. Lighting anggone ndek fuso gawe ndek trek Iya, iki. tak ndek truk. Iki Tak review belisan bae Arkambur. Lho, iya, Mas. Saya metu telu. lho. Tapi mek 8 sap Arkambur. Iki kok konsepnya ambek Blizzard sida battle ae. Insyaallah betel tak betel. Tak anu kok tak golek nek betel ya. Oke, masuk. Oke, Lur. Kita lihat ke barat ya. Oke, Lur ya. Ini di depan Riswanda ada Blizzard Audio. Ini juga nggak jadi full fuso, Lur ya. Ini rencananya kan full fuso semua, tapi nggak jadi full fuso. Ini pindahan dari Sumawi, Lur ya. Ngawur lek madhep iki. Ngono sepeda mburine. Oke, Lur, kita lihat untuk Blizzard. Ini nampaknya masih loading untuk subwoofer untuk Blizzard Audio. Ini pakai box booster dan juga box factor dulu ya. Untuk Blizzard Audio ini yang terpasang 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 subwoofer nampaknya, Lur ya. 15 atau 12 ini ya, nggak tahu, Lur. Ini masih loading. Oke, ini rencananya battle ini nanti malam, Lur, sama Riswanda. Oke, kita lanjut absen yang lain, Lur. Ini di depannya Blizzard Audio ada Arkambur, angker Arkambur ini, Lur. Jadi ini satu RT sewa 3 son. Ini Kibran lighting ke anu, Lur, ini nampaknya lightingnya Minion. Oke, kita lanjut dulu ya. Oke, dulur, ini kita ketemu Minion Audio Jember. Ini rencananya ini nanti battle sama Kalima, dulur ya, untuk Minion Audio Jember. Lightingnya baru datang, Kibran lighting baru nyampe. Minion Audio Jember. Ini box mini Mac. Kini wis mas, kini lho. Rada minggir. Oke, Lur, ini untuk Minion nampaknya masih belum selesai, Lur ya. Ini pakai box mini Mac dari 3D Bondowoso. Ini ada 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 subwoofer, Lur, untuk Minion. Yang atas itu Lumit atau subwoofer lah, kurang tahu yang dua, Lur ya. Untuk Landre pakai Wisdom. Ini yang Wisdom LP sama kayak punyanya BP Audio, Lur ya. Ini ada 8. Oke, kita lanjut absen sound yang lain. Oke, dulur, kali ini kita ketemu K5 maksimal. Ini sound balapnya Malang Selatan. Jadi ini untuk K5 saling berhadapan sama Minion. Battle ini nampaknya, Lur ya. K5 sama Minion Audio Jember. Oke, kita lihat untuk K5 maksimal. Ini nata berapa ini? 1 2 3 4 5 15 subwoofer nampaknya, Lur ya, untuk K5 maksimal. Landre yang di atas ada 1 2 3 4 ada 8. Ini masih belum selesai untuk penataan. Ini juga ada RT24 namanya.
Oke lur, kita lanjut absen sound yang lain. Kali ini kita ketemu Putra Jaya Audio Sound System. Ini di depannya K5 maksimal. Wah, mending lur ya, boxnya warna putih. Lur, kali ini kita ketemu Brewok Audio. Ini tadi fusunya ada di sini tapi nggak tahu ini sudah nggak ada lur. Kemungkinan sudah pulang. Oke, untuk Brewok Audio ini bawa berapa kita lihat dari depan, dari belakang. Ini Brewok yang tim 2 lur ya. Untuk yang di sini ini bawa full box party, kombinasi Bregus itu namanya. Partinya ada 12 subwoofer, Bregusnya ada 3 subwoofer, jadi 15 subwoofer. Untuk lenre ini yang kitesnya ada 1, 2, 3, 4, ada 8 yang digantung. Terus ini batavonya ada 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yang di atas ada rudal dan juga ada lomitnya lur ya. Rudalnya ada 8 namanya, lomitnya ada 4. Ini Mas Diki kawa-kawa masih penataan lighting dari Brewok Audio. Beamnya ada 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oke, kita lanjut absen yang lain. Oh, ini ada Mas Pri. Mas Pri sudah datang lur ya nampaknya. Jarang-jarang ini Mas Pri jam segini sudah nyampe ini. Oke, kita lanjut. Di baratnya Brewok ada BJ Hunter Pro Audio. Ini salah satu sound legend dari Blitar. Ini untuk BJ Hunter full box planar dan juga kombinasi box supali. Untuk planarnya ada 10, untuk supalinya ada 5, jadi totalnya 15 subwoofer. Ini ada lenre yang ini lur. Ini lenre aktifan dibuat gantungan, ini sangat unik. Ini ada 6. Yang di atas ada RDW Tara 212 dan juga RDW Vera. Ini BJ Hunter Pro Audio. Ini nampaknya battle atau gimana kurang tahu nanti lur ya. Di depan ada Alpha R. Oke lur, kita lanjut ke depan ya. Oke lur, kali ini kita ketemu Alpha R Audio. Alpha R Audio ini berhadapan sama BJ Hunter. Ini untuk Alpha R sudah ready 100%, tinggal cek sound nampaknya lur ya. Ini untuk Alpha R kombinasi box SLA dan juga box planar 21 in semua tuh lur ya. Ada 1, 2, 3, 4, 5, 15 subwoofer. Untuk lenre yang M akustik ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, ada 12. Beamnya ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ada 8. Oke, kita lanjut absen yang lain lur ya. Oke lur, ini sound baru datang. Ini sound apa ini kurang tahu lur ya. 3 saudara audio lur nampaknya lur ya. Ini masih baru datang. Oke lur, ini kita ketemu BKR Audio, titisan dari Brewok Audio. Ini untuk BKR, ini nampaknya masih loading untuk penataan lenre. Oke, untuk BKR Audio kombinasi box CLA dari 7 custom speaker Pak Emir dan juga box Cobre dari Mas Bri Betavo triple magnet. Oke, untuk BKR 1, 2, 3, 4, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 subwoofer BKR Audio lur.
titisan berhewok. Oke, kita lanjut absen yang lain. Oke dulur, kali ini kita ketemu Sultan Production dari Jember. Ini sound horeknya Jember. Oh kok Jember, Banyuwangi. Keliru lur. Sultan Production Banyuwangi. Nah ini armadanya. Ini yang dipakai di triple limo desain lur ya, untuk cuttingnya. Oke, ini titisan berhewok audio. Ini ada 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 15 subwoofer ini namanya lur ya, untuk Sultan Production dari Banyuwangi. Ini pakai Lenre RT24 tapi dari customer dari SSD Manung ini lur. Yang tengah ini ada 4, terus ini ada Lenre asli. Ini twipis lur ya. Ada 1 2 3 4 5 6 7. Nah, ini asli Vegas. Asli Vegas 112 LA. Oke. Dulu ya, daftar hadir sound system Karnaval Ndruju Tlogorejo Pagak sudah komplit lur ya untuk daftar hadirnya. Oke, terima kasih yang sudah menonton. Jangan lupa subscribe, like, dan komen. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.